Apni khan sob Hornbill TV laga Beyond Headlines with Alan Guli te sob swagat kuri ase. Apni Dimapur te pra ase koishi koile apni bi etu la ekdam gussa la khisa toh ini jani thakibo. 10 taka janti aro 20 taka janti khan toh dukan shukan khan mongso shongso pata shata kun bi noloi etu khan pra, dukan malik khan pra noloi. Tai khan koi nolobo. Kunba toh ini sida sidi ini ekdam nolobo koi de. Kunba toh ini nakli ase koi de. Kunba toh ena ase koi, kunba toh unaga ase koi. Ena la poisa toh nai koi. Etu toh nakli ase, etu biya ase, etu kote pra anishe. Nolobo koi. Kunba toh bank aro sorkari pra janti khan sob bon kuri dise koi na noloi. Aro kunba toh koria nai koi. Ki, ki, ki koi kena tai khan 10 taka janti aro 20 taka janti toh ji hoile noloi koi. Aro moi etu bi bishi ena homoi te ahise. Moi bishi bhag toh ini pet olop komti kuri bole ini gari ghor te rakhi na theng para bi birai thake toh auto khan ketiaba toh etu janti loi na moi de 10 taka janti aro 20 taka janti khan. So ek bar toh yate thik moi khan la garja bahar te moi auto loi na tate bohi na ahise toh 20 taka ase tate para toh 20 taka dise. Nolobo koi, dusra dibi koi. Auto la driver para bi etu toh nolobo, dusra dibi koi. Moi toh etu toh kile nolobo koi. Tai etu toh nakli ase bi koi. Etu khan toh noloa hoi jaise. Kunba noloa hoi jaise koisile. Sorkari para bon ase koise. Bank khan para bi noloi koise. Toh moi khan la garja osor toh HDFC Bank ase toh. Toh ahibi koina moi tani kena tai hala kurise. Toh kotha dangor dangor bishi nokobi koina. Take koina ini chari dise. Toh lobo na nolobo koise. Toh utu para bi nolobo koise. Toh noloise koile etu toh ki kuribo na moi na. Etu toh poisa hi poisa ase, apni nolobo koise koile moi bi nidibo. Toh ena la homoi olop deri hoise de, etu toh ja kali la kotha nohoi, etu toh deri hoise. Apni 10 taka janti aro 20 taka janti para kiba tera bole nohoile bi kiba kini bole koshish kuri sabi. Etu Dimapur kahar bhitor te aro Kohima aro kinar kinar khan te bi Wokha te, Tuensang, Mon khan te bi na etu bimar ekta biya nishina ini jai ase. Janti toh noloi koi, etu dukan shukan khan para bi mongso shongso pata shata bikri kuria manu aro etu pani puri shani puri khan shekar shekar ki ki khan nai kun bi noloi koi etu janti khan. Toh kotha toh etu 10 aro 20 rupia la janti khan toh bon hoise. Etu moi khan olop bhabi sabo. Toh bon hoise koile toh kile manu khan noloi, dukan shukan khan noloi, etu khan para tera bole napare, etu khan poisa hat te mila bole napare etu khan. Etu khan moi khan sai sabo. Joa kali Dimapur te etu somaj ekta notun ekta jama ekta para etu National People's Youth Front koina NPYF etu kote bi hunia nai hoile bi anyhow etu akbar te etu Youth Front koi kena etu akbar te ulaise. Dimapur kahar bhitor te etu dukan shukan khan para aro etu business khan kun kun hoile bi aro auto driver, shoto driver, rickshaw, shiksha etu kun bi etu janti toh 10 rupia la janti aro 20 rupia la janti toh noloi. Kunba bi. Toh etu karne etu somaj la jama ekta para etu tu 10 aro 20 taka la janti khan toh noloa khan toh manu karne dukh ase, dukan khan karne bi dukh, manu khan kinia manu, ki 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 saman kini kena ja manu, aro chutu mutu etu janti dhuri na bira manu khan tai khan hi loss hoi ase. So, etu somaj la jama para koa toh, etu tu tai koa hisab toh, Reserve Bank of India, etu bank sobse etu bank laga sorkari la matha toh ase etu Reserve Bank of India te. Etu toh sorkari khan para koise etu chandi khan toh itya bi poisa ase. Angrezi te para toh legal tender koi etu toh poisa. Aro tai khan para bi, sorkar para bi bishi koi dishe etu toh. Chandi toh misha nohoi, bon kuria nai, sob manu cholabo pare, dukan te hoile bi, bank te hoile bi, karja te hoile bi, kot kot hoile bi, kinia la, kimat utha la, aro saman kinia la, aro hat milai na, ki ki transaction, hat milabole paria, sob te cholabole pare ena koishe. Etu chandi khan bon nai. To aru etu somaj la jama para koishe, ena koishe koile sorkari la sobse dangor bank la matha para ena bi koina thaishe koile etu koa, somaj la jama para koa. Etu tu tai khan bon ase koile tai khan bi kobo. Nohoile tu khulai ase koishe koile tu kile etu somaj pura, Nagaland la rajya bhitor te sob manu khan etu tu misha ase koi, nolobo koi, bon hoishe ena koa ase chandi khan karne. To aru etu tu somaj la jama para koa to, NPYF para koa to, etu chandi noloa to manu khan karne bishi dukh pai ase, manu khan diktar pai ase. Kunba dukan khan bi noloa hoishe, ki ki mithai sitai bene dibo, aru moi khan thakia manu khan to etu chandi dhuri kena thakia manu khan to jaile to saman bi napai, dukan bon ase koi. To ketia manu para poisa tai koishe, tai khan koishe, ketia manu para etu dukan khan para poisa etu noloishe koile to poisa la rasta to bon hoi jai de etu. Kile mane lakh to 1 taka karne lakh ponche to. 10 taka karne crore ponche to. Crore bhitor te to sob 1 taka 1 taka hi ase to. Lakh bhitor te to sob 1 taka 1 taka hi ase to. To tai khan koishe etu jama para koa, NPYF koa to citizens tai khan to ghor te eman jama 20 taka la, 10 taka la chandi khan eman ase. Tai khan to manu para de hoile tai khan para to manu ke dibole napare. Ghor te phorta ase koi, etu khan to kot jabo, kina koribo ena koishe etu la jama ekta para, NPYF para. To etu karne Dimapur ekla te nohoi, etu tu sob jaga te rajya bhitor te ena hoi ja ase. To tai khan para koa hisab, tai khan ki etu Angrezi para koa legal tender poisa, nohole poisa hisab, ki ki hoile bi poisa hisab ki saman ase, etu khan moi khan nochola hoi jaise koile, etu kagos para hoile bi, loha para hoile bi, etu chandi khan. To etu khan manu para nocholaise koile to, dukan khan para nocholaise koile to, etu Angrezi para koi na etu financial system, etu moi khan la poisa la, poisa aha joa la, etu la system ki para dhuri kena rakhe, kot rakhe, etu khan sob olop olop para bhangi, bhangi, bhangi jabo. Ena koishe NPYF para. Apni bi etu kali porshun la akhbar khan te puri sai kena thakibo etu jama NPYF para koina. To, tai khan para etu la kotha uthai dishe sorkari opor te, aru manu khan osor te ani dishe. To, etu jama para koishe, etia to bishi kotha koishe, etia to sorkari khan para, aru kahar te sorkari matha khan, tai khan para aru daroga khan, police. To etu sorkari khan, daroga khan para etu khan etia theng maribole lage ena koi ase. Kam kuribole lage, etia hat uthabole lage, nohole to etu tu manu khan, dukan shukan khan para manu khan ke diktar dia ase. Ena hisab etu jama para akhbar te likhi kena ulai dishe. Aru etu jama para bi aru bi koishe etu chandi khan to tai khan to bon bi hua nai. Aru tai khan to poisa hi poisa ase, etia bi cholabo pare. To sorkari para etu khan manu khan ke koi dibo. Aru koa piche te tai khan hat uthabole lage, kadam uthabole lage, aru hat cholabole lage, nohoishe koile to public khan dukh pai ase koina NPYF para koishe. To apni bi chandi, 5 taka chandi khan bi noloi. Etu 10 taka khan bi noloi, 20 taka khan bi, 5 taka tu eni olop to loi de, dukan khan para bi eni diye to di thake. Moi bi eni moi la hate to ahi thake. Tai khan misha mishi bayonet khan nohole mithai, ki ki mithai khan hate gusai ni dishe koile eni 5 taka to eni pai thake. Chandi to hoile bi 10 taka to noloi de. Dukan khan bi 20 taka bi noloi. Auto khan noloi. 20 taka dibi, 10 taka chani loi, noloi. Bus driver khan noloi. Yate niche te dhaba khan jai sabi toh, puri shuri khan, chaha shaha khan nolobo, poisa nohoi kena, nohoile bi chandi toh bon ase, nohoile nakli ase koi na. Aro pata shata dukan, mongso shongso, etu bikri kuria thaka, etu khan sob jaga. Oh, Kuki Tolong pra Dhalai gate tak. Aro Wokha te bi ena bi, aro Kohima te bi, aro kinar etu district bhitor khan. Kitia etu poisa noloi, etu tu kanun bhangai ase de, etu tu jail ja la ase de, etu tu hosa la kotha ase etu tu. To eni somaj pra bi etu Kalibhushan akbar khan de koina ulaise. To etu la hisab yate pra o tate pra khisa khan moi khan eni yate uthai uthai loi kena etu chandi khan toh bon ase na nai, aro poisa ase na nai. Aro apni dukan hoile bi, apni eni citizen hoile bi, apni etu poisa chandi toh noloise koile apni karne ki saza ase, etu khan bi sai sabo. To itia moi khan kotha dangor hudibole thakia tu itu ase. 10 taka la chandi aro 20 taka la chandi tu khula na bon ase? Sorkar para bon kuri dise na khula ase? To itu kotha tu itu ase. Aro bhazi huni lobi itu. 20 taka la chandi aro 10 taka la chandi, ki ki chandi hoile bi itu khan tu bon nai. Sorkari para bi bon kuria nai. Aro bank khan para bi bon kuria nai. Tai khan toh apni dukan shukan kote hoile bi, dhaba shaba te hoile bi, mongso pata shata bajar te hoile bi, apni Nike te hoile bi, Adidas te hoile bi, kot kot rajya bhitor te, desh bhitor te, kot kot hoile bi poisa ase, choli bole pare, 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 khula ase, khula ase, khula. Chandi khan sob chola bole pare. 10 taka hoile bi, 20 taka hoile bi, 5 taka hoile bi, chandi khan pura chola bole pare, khula ase. Etu bank, desh bhitor te bank kiman ase, tai khan la matha. Reserve Bank of India, RBI koina bi itu koi thake. Tai khan bi kagos bi ulaise. Sorkari khan para bi koi thake etu. 20 taka aro 10 taka chandi khan ekjon bi, ekta bi bon nai. Apni kot, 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 kot hoile bi dukan cholabole pare. Aro tai khan bi koise etu khan toh. Etu chandi khan toh alag alag nishan thake de. Kunba te ena nishan thake, kunba te ena. Moi khan etu 500 la kagos saise, poisa saise koile toh, tate toh sob nishan khan sob ekta ase. Etu nishina 10 taka khan bi, 20 taka khan hoile, 10 taka khan la chandi aro 20 taka la chandi khan toh nishan alag, alag, alag design. Nishan alag, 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 alag ase. Etu khan karne bi bank aro sorkari khan para bi sob khula ase. Bon nai. To apni etu chandi thaise koile eni bohi nakhai na dukan te loi jabi, auto khan ke dibi, bazar te loi jabi, aro tai khan noloise koile tu etu tu tai khan kanun bhangai ase, aro tai khan tu, tai khan tu saza kha jaga te ase. Apni tai khan ke loi, daroga khan logote loi jabole pare. Sorkari khan logote kagos dibole. Tai khan la naam di kena saza dibi koi kena. To jabi, tai khan nuhunise koile etu Hornbill TV moi khan la etia karyakram kuri thakia tu eni dekhai dibi, Hornbill TV para bi ena koi ase. To ena dekhai dibi, ena koi dibi. So, hoi, ajikali la chandi khan, moi la desh la poisa, chutu chutu poisa la chandi khan to eni alag alag nisha thake de etu. Kunba to ena, kunba to ena, kunba to sorkari la naam thake, kunba to nathake, kunba to etu sorkari la nisha to thake na, etu khan. Aru kunba to amaro bacha khan la, noile to kunba to kheti la, ena nuksa khan dekhai, alag, alag, alag. Etu karne manu khan para bi eni, etu karne olop, etu karne misa ase na ki ena bi koi. Hoile etu khan toh bishi te moi khan kotha koi kena jai jabo etu, moi khan etu karyagram te. Asol kotha toh ena, tai khan toh alag alag thake nisha. Kile mane tai khan toh kagos nishina, tai khan toh puji bole nohoi, bhanga bole nohoi, phati jabole nohoi, tai khan toh loha ase, tai khan toh eni thake. Toh poila tate na thakile bi aji tak tai khan sorkari para sabole pare. Hosa ase koina. Aro bank khan para bi eni etu sa ase koina kobole pare. Tai khan toh budli nohoi toh eni thake, budli nohoi na. Kali porshun moi khan toh 2000 la kagos poisa bi thakishe. Etu bi budli kuri kena etia toh notun. Hoile etu toh purana toh etu eni jani jai toh nishan toh alag hoi jaise, design toh alag hoi jaise. Etu toh purana ase, etu toh nocholai. Purana la 100, purana la 2000 la kagos poisa. Ena hoile loha khan la te toh, chandi khan te toh, tai khan toh loha khan toh biya nohobo. Eni moi khan bi eni jani thakibo, etu toh hosa ase. Etu karne tai khan toh nishan alag alag thake. Toh apni sorkari la nishan thakile nohoi RBI, etu khan te nishan alag thakile bi. Aro kunba toh chandi aro pitol koi. Toh pitol aro chandi tai duijon nohoile bi loha alag duita tinta ena rang bi alag bi thake de. Ena bi thake. Hoile bi etu khan sob poisa ase, khula ase, sorkari para bon hoi nai, kuri dia nai, SBI khan para bi bon kuri nai. Toh etu khan toh sob khula ase, cholabole pare. Aro ki ki hoile bi, apni auto khan para nolobo koise koile lobole lage etu toh. Apni upor te juborjosti nokoribo, lobole lage. Aro tai khan noloishe koile, aro apni bi noloishe koile, apni khan la saza toh ki ase piche te kobo. Toh etu age te moi khan kotha ekta kobo. Toh poisa khan toh khula ase koishe, bon hua nai koishe koile, toh manu khan toh aro dukan malik khan aro auto khan kile noloi? Ki karne manu khan noloi? Alag alag karon ase. Ekta ekta para eni sai etu karon khan sai sai jabo. Bishi bhag toh etu khan toh eni manu nobuji kena eni mishamshi kotha koa karon ekta ase. Aro Angrezi te etu khan toh fake news koi, nohoile rumors koi, misinformation bi koi, disinformation bi koi. Toh eni WhatsApp ula bichi te, Facebook ula bichi te, aro manu khan eni mishamshi kunba toh mon kala hi ase toh na, muk bi biya, mon kala, ki ki bhabi kena tai khan eni manu khan somaj bhitor te eni jaina bhanga bhangai jabole. Tai khan koi chandi khan noloa hoi jaise, tai khan toh misha mishi ase, sorkari para toh nobuna hoise, 20 taka hoile bi, 10 taka hoile, 5 taka hoile, chandi khan toh sob ulai dise, bon hoi dise na koi. Aro etu kunba nisha thakia khan toh etu khan saile toh, "Eh, misha mishi ase, etu manu para bunaise, sorkari para nohoi na," ena misha mishi kotha. Toh ena la misha mishi kotha somaj bhitor te girai dia karne manu khan bi eni puri nathakile, akbar puri nathakile, ne pura nathaki, puria likhia nathakishe koile, nohoile tai khan TV nasaishe koile, khobor khan nasaishe koile, eni manu khan eni etu khan toh, "Oh, hosa ase," koi na ekta ekta koi jai kena ena sob jaga te milai loi na etu kotha toh. Sob misha ase etu khan toh, khula ase. Chandi khan sob cholabole pare, kot kot hoile bi. Aro apni olop mon te mane biswas nathakile apni osor te kunba bank thakibo jai, eni etu lobo na nolobo koi, bank khan, SBI hoile HDFC yate osor te ase, Canara Bank ni jabi. Tai, "Oh, lobo, loi ase." Khushi para loi dibo. To manu misha mishi ni nabhabi na koi dia nohoile bi tai khan nijor bhabna para ulai na koi di na rumors. Tai khan karne manu khan bishi biswas bhangai jai na chandi khan noloa hoi jaise. Aru etu khan toh moi koa nishina, sorkari khan bi eni koi thake, bank khan bi koise, RBI khan bi. Aru ekta de na, etu khan kotha ja piche te aru etu manu khan para bon hoise koa piche te, sob manu etia toh biswas kuri ase, "Oh, etu khan toh nakli ase, oh, etu khan toh nola hoise, oh, etu toh bon ase," koina. Etu hua piche te aru etu khan toh dukan khan jaise koile toh tai khan bi noloi. Kile mane tai khan toh loa piche te etu kun bi nolobo koi toh, tai khan hi loss hobo toh, dukan khan bi, auto khan bi, etu dhaba shaba khan bi, bazar sazar, etu mongso bikri kuria manu kun kun hoile bi, to tai khan bi lobole bhoi. Etu opor te aro kinia manu bi etu loi kena aro moi la hath te ahi kena kun bi noloi jabo, eku saman kinibo napare hoi jabo, moi bi nolobo koi. To dukan malik bi nolobo, kinia manu bi nolobo. Etu Angrezi para koi chain reaction koi. Ekta chobo, ekta chobo, ekta choi kena sob choi jai. Te etu karne manu para aro ekdam bishi bhabi loi, "Oh, etu tu bon ase. Chandi tu bon ase, noloa hoi jabo." To auto khan hoile bi, kun kun hoile bi, dukan te hoile bi, poisa to khula hi khula ase, cholabo pare hoile, manu la kotha huni na noloi, chola bi nocholai, tena choi choi jai jai. Aro ekta kile etu opor te aro manu khan ini chandi khan iman dhuribole mon nai, nohoile bi iman etu khan karne mon dibole mon nai koise koile, chandi khan toh loha ase toh, bhari ase na. Apni 20 taka la chandi duita pocket te hali kena birai jai koile apni la long pant bi ini giri jabo nishina ase. Bhari ase tai khan toh. To etu karne manu khan bi aru etu upor te awaz bi kore toh. Etu ki awaz kuri na birai thakile bi etu bi alchi. Wallet bhitor te bi apni poisa halia jar kabza te bi ekdam bhari. To manu khan para bi etu khan bi cholabole mon nai. Aro auto driver dukan khan bi aro 100 karne, 200 karne chandi toh eman phorta, eman bhari. Apni etu khan bi kiba ekta truck ekta hire kurina loi jai kena dibole pare. Apni 100, 200 la chandi khan milai kena toh ena ase. Te etu karne manu khan para bi eni bon ase, nocholai koile bi hoi jabo. Nocholaile bi hoi jabo, bon ase. Etu bi bon hoile eku nohoi, ena hisab ekta na. To ena bi ase. Aro etu opor dukan khan para bi chalak ase etu khan. Tai khan chandi narakhibo de etu khan. Dukan khan toh bishi bhag toh sida nai dukan khan. Aro ki ki bazar ki ki kuri thaka, sob toh nohoile bishi bhag. To tai khan toh chandi bi narakhibo de. Mithai dibo, band-aid dibo. Ghor porta mithai aro band-aid moi khan ki kuribo? Aro moi khan band-aid etu khan aro mithai khan loi, dukan te loi jai kena to etu saman etu dibi to koina kinibo koise koile tai khan toh nolobo to. Poisa nibi kobo to poisa. Hoile tai khan para to khushi khushi ghor porta poisa moi khan ke diye. Hoile moi khan la to noloi. Ena ase. To dukan khan para bi chandi narakhe, sorkari para bhal se sabole lage etu khan. Aro moi khan bi, moi khan la adhikar ase to, rights ase to, chandi dibo kole pare. To etu dukan malik khan bi, tai khan narakhe. Tai khan chandi bank para loi kena rakhibole lage. Aro moi khan bi kobole lage, etu moi khan la adhikar ase, etu toh moi khan kobo lage. Bank te jai kena chandi rakhibi. Kiman bar tai khan toh band-aid moi khan ke dia, khujra nai koina band-aid moi khan, khujra nai koina moi khan ke mithai dia ase hoile etu khan tai khan toh poisa kamai ase toh etu toh. Tai khan la saman khan hi bikri kuri ase toh etu moi khan ke dia nohoi toh. Kile mane etu khan saman khan toh poisa nohoi toh. Kimat nai toh moi khan age piche te loi jabo koise koile toh. Poisa hi kimat ase, 1 taka hoile bi, 2 taka hoile bi. 1 taka, 1 taka para tai khan bishi kamai toh. Etu bujibole lage. To etu kile na hoi ja, manu khan noloi ja, aro karon ekta koi sabo. Bosti manu khan, nohoile bi kinar te thakia manu khan, Hornbill TV nasai, Nagaland Post, Morung Express najane to tai khan to. To manu para ki koi etu? Oh, etu tate jaisile, tate tai khan para etu chandi noloi goise, etu karne moi khan bi nolobo. To bosti para ena kuri kuri na aise koile, kahar te lagise koile, to moi khan yate to ekta bi bon nai, cholabo napare to. To etu para bi karon ekta ase. Age te koa nishina, RBI para bi koise, sorkari para bon nai, ekta bi 10 taka, 20 taka. Ekta bi bon nai etu chandi khan. Aro lobole lage, moi para bi dibole pare, apni bi nolobo kobole naparibo. Piche te apni noloise koile to, moi apni ke daroga, apni la naam daroga te dibole pare. Police. Case file kurile paribo moi. Sorkari logote apni la naam di kena dibole pare etu. To apni hoile bi bhoi nakhai na dukan te jabi, dibi, 10 taka, 20 taka chandi ki ki hoile bi, etu khan toh sob lobole lage tai khan. Aro tai khan bi eni khushi para dibo lage. Moi khan bi, "Oh, etu tu bon ase," koina nolobole ena napare. Kele mane etu tu poisa ase toh sorkari la moi khan karne kinibole, kimat rakhibole, kimat dhuribole, aji hoile bi, piche te hoile bi kimat dhuria la saman ase toh etu toh. Toh legal currency, etu khan toh illegal nohoi, legal currency, legal tender. So, etu noloise koile tai khan para noloile bi, apni noloile bi, etu tu jail la kotha, daroga khan ke jabole pare etu tu. Apni kanun bi Coinage Act of 2011, tate saise koile etu sob ase. Kiman sorkari para etu khan chandi ulai dise, etu khan tu pura khula ase. Aro apni lobole lage, apni lobole noloise koise koile etu manu para apni ke case file kurile pare, daroga te naam di kena, kagos likhi di kena apni opor te saza dibole pare etu toh. Aro moi bi etu kuribole ase ajikali, etu hua piche te toh. Tai khan noloise koile phone para chehra noksa khichi lobi, gari la number loi lobi, nohole dukan la license number, nohole dukan la naam, sob lobi. Aro jai kena police station te jai kena, "Etu manu poisa etu noloi. Moi saza tai karne mangia ase," etu kobole pare atu. To etu bhal se huni lobi. Moi etu eni muk bi yate bikhai bikhai ne etia koi ase, etia toh 20 taka aro 10 taka chandi khan, coins, bon nai. Sorkar bi bon nai, bank para bi bon nai. Aro ketia ketia hoile lobo pare. Apni auto hoile bi, dukan te hoile, bank te hoile, Nike, Adidas, thaba shaba, mongso shongso dukan te, pata shata, kot kot hoile bi, tai khan bi apni ke dibole pare. Apni bi nolobo kobole napare. Apni para dile tai khan bi nolobo kobole napare. Moi koi, aro ekbar kobo, alchi bi lagise koi na, khula ase. Chandi khan toh bon nai. Sorkari khan para sob khula ase. Aro kot kot hoile cholabo pare. Aro manu para nocholai koise koile apni tai khan ke daroga te loi jabo pare. Sorkari la naam dibole pare. Etu bhal se janibi apni khan sob. Age te koa nishina apni etu la moi khan la karyakram la video apni la bhai bhoini khandan shandan sathi satni khan dukan sukan, auto khan, bus kot kot hoile bi tai khan ke dikhai dibi, koi dibi. Bon nai etu chandi khan toh. Aro kot kot hoile cholabo pare. Apni dibole bi pare, lobole bi pare. Etu toh nolobo kobole napare. Etu toh misha ase kobole napare. Sorkari para bi koise, bank khan para bi koise, khula ase, khula ase. Ketia ketia bi auto chola manu hobi, mongso shongso bikri kuria wala, pata shata dukan, kot kot hoile bi noloa khan toh phone likhi lobi tai khan la, photo khichi lobi parile, gari la number loi lobi, thane te loi jabi etu khan toh. Etu apni la adhikar bhitor te ase, apni pare. Manu para apni khan ke advantage lobole nidibi. Maaf koria jaga bi, homoi te bi thake de. Aru eni chupchap thaki ja homoi bi thake bole manu osor te bishi apni khan ke advantage lobole nidibi. Hoile apni khan kahar la sorkari aro daroga police khan logote bi eni kotha di dibi. Manu khan nijor laga adhikar aro faida aro ki toh sach ase, nokoile toh sida manu khan hi loss thakibo, bhal manu khan hi loss thakibo, apni khan hi loss khai thakibo, aro mon tera thakia manu khan hi labh khai thakibo. Ena kurile nidibi. 10 taka chandi aro 20 taka chandi toh bon nai. Bank para bi bar bar bar, sorkari bank khan para bi bar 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 koi thaki ase, bon nai, cholabole pare. Thank you for watching. Amal Ngulei, see you next time.